Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao unabo no babwata no corrugated na boigo box corrugated asimigo babwata Dumrang ayuari aye chigage emerongetato asama bati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala buna bonelia charcoal gray, brick red, tile red, maroon, sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyugo busongo iyo erange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba cyabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Okwarigania ase Ekeonga Chinsa Inye magega yokobera monainto ase mirubiri ito y'ebipindi bito gachinga kichika keronande twakwariganirie iri kumanya ari abasake baito na intwe twakwariganirie ase nginchi marogobe yega anonsia sole ime na isko ya Kisii karibu katokogenda amore sugusu abo muri irianye abari muri bosongo na abo muri Chinsemo chiria chiamocha tukabate Ekeonga aigano tokubaretera onsi utantana bondo bonsi butayo na kolengana buna korekana kurase binyoro into tukoyachunjuga na twabaretera eken tutari komenta kende kurinde tokoretera uwalisia wa mambo usibuna amangana yuale Ekeonga Chinsa Inye seme manyerio akurukwa Wilson Makori semeliende akurukwa nere Kevin Ongeri nche goro kwa Mkate Enock karibu na ana atokwarene ase Ekeonga Chinsa Inye.
angabona bana bane ngatimba rochi njebya kangwa manyana ngatinjo tinga wikabono iga serikali yale gocha goteba nga muntu utari kubwatwa tinga yarenge kabanga yabere patiembe usena arenge nyumba usekonya bune familia yana yararire emateye magutia makweli magaga ye nyumba yabo gutusigwa no muntu yo mabakagerete maga yoko batianira kobaita uwo mwaka njije chikonyegera bakonyera n'abana bagende school bono chibese chiasogete chinge mono kera chikasoka chiru chikoro ku 13 egera muri nyamanye kuru arakoleki aisanike abaremi nigo be murunganiri bororo asenengo enke ye bonus ye chae asorgongo rwagusi. Kwa wakati huu kama unataka kujisajili kama mpiga kura tutakufanyia, kama unataka kubadilisha kituo cha kupiga kura pia tutakufanyia kwa ofisi yetu. Ekeombe kyo bochori ne chimbebe IEBC niyo yachakire ban kurikia ba kichikura abayeme yense ya Kenya. Ewato chaka kura Chinsa Nyamira County karo emati yomugaka Wilson onsoti ate kurwa asesa location ya Nyanchoka nigeso kirina kugania bakonywe yemaga yobatebuna igoba sambirwa enyumba litukiri juma eikia eta nigo ba mukagera omukagero yomo oyisireta Dennis Manoti oyoberega kubatiana buna onye tarigo chigotike chimbogete nabakorera egentukirabe egekong rumosegito fatgad kisimba automanya. Amate yomugaka Wilson onsoti atei kwekenyoro kya Nyanchoka ime yesa procation ya Nyanchoka ewode ya Kyabonyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira mbirerere maiga yomurero kubwata enyumba yabo yobomenyo egento amate batebire endake negekorwa yikiranetiwe na Dennis Manoti oyo bataratwara ubwamatobuya amonere asenga kentambe asekeria buna nigo amochiete nyumba bono bitiso biyara kurunga ngo itaro mu ndamu betarira bagusasa ambe nyumba yegete wiki yegoro Friday saa 5 ya butuko nkayunga nestima yaga ndi ko ngatarara nakini ngachikuringa ya estima ko taga kagenda taka yo musa nabo yachiete eka estima yaenda chitaka ngi komichioka nkayunga no muntu uitera amachi siko urweke buyu chitaka ngi bere chioka nkayunga mororo uri kukire nyumba ngimegansa koya nari naturite familia yana ngo kuranga nkonyera abana yakogera konyo modro yochiro gwate uchiro mu yabana utamba ile nyombe ngima se rumu yeyo nakinya saga takonya tokarua sama kwirime kichirani nchi achite cikanyoro modro yungu akore cikatakonya kurimya tokasokia abana ku nyomba baka bona none rio kiriri yake to mwana no make taragwena ne rori oraire nsari asense mayaye omurugi o Wilson onsoti aserieta kemunto onsoti nigo akwanira yaiga igoro yomurero oyo ntuno muntu mutaka menyete ngurumari ngo kori barua bya abantu na ira abana bane school oni go mwana one gali school asenginjo yechibesa ngiya gonsambira na abana ataguntigera nchandike na abana bane nsibwika gake mwana one gali school agusoma alichara mugisa ino ali school ganga netipiki yako rundia asenginjo yefita to mwabo inero kandi barua kali barua muirire figa nkibona bagombu nigaje bagambi baminto mutago nkonye familia mugakereta ye yako inje wiye kantene ino muchi akie serikali tokonye abana bane kamurati serikali inatemere ukaboko kwe korengana amoni amateye nigo batebire korwari tuko erio ria ijuma wiki ya eta chingaki omorero yo ochagete nigo batemire koria obokonyi korende tibaraikera igo ngana eta nanire gwita ko Friday pakarero tindanyora bumana bondo bwose tima tinga yarenge kabanga yabere patiembe usena arenge nyumba usekonya bune familia yana yararire nyasa ngureta kitoro chinsechi kabera nga ange tuwa yete tuwa stoera angabona bana bane ngatimba rochi njebya kangwa manyana ngatinjo tinga wikabono iga serikali yale gocha goteba nga muntu utari kubwatwa abe kumaka ambikwe ntitinda bwana asa serikali na atamirete. Sasa sisi tunataka bwana county commissioner Erastus Mbui ajiingize kwa hii kesi yetu ili hao wachamaa wapate haki yao, hata watu wa human rights, hata wale wanatuwakilisha
ma MCS, kuna mjumbe, kuna gavana, wote waingie ndani. Hata yule anasimamia internal security Bwana Murkomen aingie ndani ili DCI guje ifanye uchunguzi kwa nini hawa wajamaa walikuwa wanachomea kwa nyumba. Ase ensemo yoboiraniria nigo Dennis Manoti gwetira senjira yesimi yatanana ninganeye yogosambwa kwenyombe yo nabono nigo aenekire buna na nigo aenekire buna ingana yokumukagira Wilson Onsoti buna na muchete nyumba nigo yasonsoretwe amona bagambi Dennis Manoti boigo ensemo ya yembirirare buna gwetira ubururo yamate yonsi ya Wilson babwate nigo bakorerete gosaria nyumba yaye ase okoyaka amageno nango Dennis Manoti abona bali jirani jana na bagwereza ni mane bagwereza amona bago chagara yo mugungu ayu ndo ajite bo mugambira tanga twezi inje ne familia yaye ne familia na yonse ne familia yoyo ro mudakaro maramidi yaye mugamba gro mugambira tiwonania ro mugambira na ite kesi ngati ya ite mitinye megasane ro jene to anya ko etana ne ro anya ko rindo kondo ko mani je timbo atwe na bangwana abunonye ande na ko sabonye ndiri ojunguzi jale ko korwa kera nyale kana ngani musikene no kera tokno no ko manyanga nimbate kurunga bantu ngona bali ngwa zamba banze kiri tambo kurane mbantika yangore ano mwagere ndabuzema bakanara marabuze nditimbo tu na bantu barunonye aende karamana yoka ba amana ngo sabane sawo bototo ba motoko yana kona are nyamba mwana no muri yone ka kitike ngene le basenya njende mate kuru ndazo nyomba ya bosamba nyomba yana na beta were kaira bi unaonde kana timbo tazimenyete na ba tawo nyomba yana na ba jite familia yonse no mungwano yonse na robo ni bale saiteti bakanya tawo nyomba yana mnangwana ga nyomba yomba tane mongorara Kiko reportera Getembe kuroiga Nyanchuka ejego toke menye wodi ya Kiabonyoru ebunge ya Burabu kaunti ya Nyamira Fatigad Kisemba Nyanyimbo korwasi getasini kiaramasha ni gobagendrete komutango musbatio yo masirita fit kombuka oyo batebekana ruto mwana ye ekiaeta inyumba yake bara ngano munyakirogo o community policing korwaso muchokeroka sa John Rbo nigagikire gakorikyo nagoseme basubati onye basinyiro kulinda abana babaenana asabantu elio egento boigo abamenyi bensebeyo bagikire gakoromulekyo igondo teri analia aba yute bande na bangi na baba meta keroka bambika bante ngumusuba turu mwande cho bondo na ikira na akishinga bali turu mwande cho tuakira basikali aba keroka bangile goja na akira bana masha bande binintiro musuba dio bakara masha egera bama goja baba egera bama goja kurushu mwano wecho ime bondo kwa pila basubati ambokonya konyora chinda tiga ko to mwande cho aye roro musubati ondo le kando to bati mwana rere umusubati buno yo o emambi arero ngina koro na kwata bana babiri ngina kora bana igo aleta bana upaka samete ko gaso beke ke sona akira beke ke sona abana aba na ringina kora ajiko ibwa inga oyo olutiro mwana ondecho ngindo tamoti ga bana babira Wanu musubati weto koboli ngai toko era bana babira tiga. Ngina kolongia batigera. Wonde serikali toko boli ase gwetera ase department ya bana. Nya kitoko ra bana aba. Tonande ngojo kultare o abana be chongo nyuruto yoboni. Kwa maana anda namna yoyote. Ikabona mbiyo moja kale. Ikambi yako. Kitoko apili ga. Serikali ndio basabe yo no wonkonya abana balia. Na wabaje bakine oyo taruta bana wejo kusema nimbo tatebe ngoro ku faith kwambuka mwana ina manyole tamatuka taraika wate mitinsa na manyole te Jumatatu toberere nere yikarero butuko je kange sasa bana ri mwana oyu na chikumunjura mwa mabera nganzi kumukamera chikumunjura nanyora akindite onekera akindite kabona mambi obo buli bwanso ni karanza nere bakabona mambi onekera ne karanza ye kabona mambi obo bwanso na kesabu ngakingokora muri otanjine ndi na ngere na bata naenda na techwim Mabaromo Keni goene kigwa Chinsa cha kitutu cha North Inye kaunti ya Kisii chingaki chigo cha kiyo kwelike kwa bakikura
abaya baria baganetie ogokorerwa amaonchererio ande onsi ebechikari chiabo chichikura korengana na Lucy Echingu yoro mokonyi bomuteneni bw'ekiombe kia IEBC egekero ky'abachori gy'echimbebe Independent Election Boundaries Commission nigo gosikurwa ase chinseme icho nigo kwanikora roro gokora boigo eliokonyora libaga liokora obachori bina Daniel ntiri gotamanya Inse yuboteneri bwaye Erastus Ekethon buno munyakergo w'ekiombe kiga ky'obachori n'echimbe bayiga Kenya IEBC ekiombe kyo nigo kyararetie gochakyo moroberio bukuri kyaba kichikura baya ase chinsemo au gochakereri tukuria rero namuna basaye abo banyore bibande byabo bwangoiga elioko bali baga lyogochora barayi bokogania kwabo asa matukari bosio Moroberiga nigorelekana gochaka buya ase chinsemo au namuna sorogongo rwagusi mubwekano ase nsemo ya marani yegotoka kitutu cha North Inye county ya Kisii nigochaka bene ase boigo baria baganetie kong'anyeriwe kura yabo gocha ase bituo au nagokorerwa monchoreri andonsi asa yaringe tobochori boigo benyorera libaga. Kwa zile vitu tunafanya kwa ofisi kwa wakati huu, kama unataka kujisajili kama mpiga kura, tutakufanyia. Kama unataka kubadilisha kituo cha kupiga kura, pia tutakufanyia kwa ofisi yetu. Kama details zako zilikuwa captured vibaya, hiyo tutakubadilishia, tutarekebisha. Tuko na kit inaitwa open kit. Asensemiga umubaro w'abantu besokya nigorelekana gokea una nonyengwe kachinsa kyanda cyarero magoroba chinga kitwekirana asensemeye inse y'abasayi komi konye nabuka berikire kurwa bwagakiete asense mwende abantu nigo bono baegwesegeto kubwatera koboko umuruberi yo elioko bali baga lyogokorera ubosibole bwabemeremo asuburai. Ni muhimu sana kama kijana kujisajili kama mpiga kura kwa sababu utakuwa na hiyo right ya kuchagua your leaders. Kurubuterega seni kya Getembe kurega kitutu cha North Inye county ya Kisii litrene ngorukwo Daniel untiri Yamate makure kenyerogia kinyerere location ya Nyansionge meye bunge ya Burabu nigo beso kinna kuliyo bwana bwabo kubatikana no mugondo oyo netigwe ase chinchira chita asiyolegete asibano nigo bagwetera chinga kichinkungu maga yo mwaka wenke yugusira mutakano tigetu abana ni ya mabereria akongu kubasomya nabayigo mwana wabo bekire byara asibaganirio obane bwabo kwenekiwa unapoleka pokara utamanya engana yende mirimo yorogongo rwa gusini gegendete ko bali hoteli nene ejulia gendere ko bali ko boli abango murembe ngui kagigase kenyerekiga gya kenyerere ime location ya Nyansonge wadiga ya Burabu ase tokumene namune amategega ime yomochi onyangago bonsombi oyole nyagusira bono tokumene namo no murugyo ya sireta kiribo nyangago nsombi agotwereranga endemero yawo netigwe chinga kyomuga ko yeganya gusiranya rito bagakorwara egintu batabwata netigwe nago ikabono odete onya kubareranga kiendemere yo yawo netigwe ekero mugondo yoro konigu nabo maene pinga ntuntu ameze na kimugondo yo netigwe ona kero to kuikerenga kitokobori na kimugondo netigwe tokabanga tokogosererigwa ngatingo bwatu tore enga kieyo ana kaimuka kuburia ekene amanyanga nekibone tu asinji yokurwari omugaka ono sirete ekera sirete bintombi atumegeta timanyi kenchero byatumegeta kerari ngenya gitari ono twatagete kumanya ebintu ebya marwari tichibese cha marwari ti irenga cha atumegeta tumanye nebintu biria byatumegeta chibesa ono gwansinyire gento ngokora igo baereire boigo enchira omwana obwe enkeje gatemete kuboria chingaki omugoli aikirenta sumugondo yoiga na igana ase abwatetwe ase kirigwe kabono kirigitanda wili ya matiriga nigo gendete kuichanira ase yaganirie obwene bwabo kunyara kababoko ene kigwa litukeria go chikobwatwa nigarenge kocha korwa sarenge korwa
banyorete abanto mbari mogondo barenge na chinyimbo ekero abatebetie batiga asa aywo mbayatumia baka akwaneirwe nabwate ekesi oyomo iga arusetie omote abande mbabwate emioro akarusia enyimbo akamwaka mpaka ekaboneka. Yamatiga nigo yagendere ko bagekwerera enchera bagendere ko bagwetera eng'ai enene inyorekana ng'a omong'ina oyo niga abwate abana bakabwa gosomia na nonya gwekana ene endagera akoba nigo ere egetire ekenene. Bono emechando ngoetera timbwati obokonyi nonde orangonye timbwati enchera ya school fees ya abana bagosoma bono igo nchandegete gomenyerete chikonda naki eki nkogania eserekari engonye na echae yatogoreti timbwati kende ndasomeria abana. Ni gintu koreng'ana amo ni amate yagendere ko bagekoenekia ng'a nekene nigo bagendete gwetera eng'ai enene ase bono bagendere ko bakoboria eserekari abagambi beching'encho chionsi gosora na gatibu na enchera yamo yokoreta obotwererwa ase enkejiga nabo igo enkejiga kwenyorera obwene na nene omwana oyo igo obwatire oyo koreng'ana amo ni amate iga ogendere koba agwetera emechando emenge. Itogoteba ng'a tokorera obwene nende tumanye naki omogondo oyo onetigwe ning'o oyonetie ekoera ekero omogondo oyo onetigwe konyara tatominto osirire onyare akorara engaki eywo. Bono intwe togoteba na eserekari etokonye gekogera ntobwati ebitoki biri biranyare gotoira gochia ande onsi gochia obisinde yonsi. Bono nganete eserekari engonye komanya omogondo oyo ng'aki onetigwe naende naki otumegete chibesa chiatumegete korwaria omogaka one erinde chiatigarete nyoro bokonyi yaya narenge ororo naende timbeti witness nyagetari narenge. Nogosemere ng'a eamate ene chikonyara kabuga ekonyora omweso chingaki abarai baranyare ko bagwesona ni gati erio banyare koba bagokonyeka. Bono twari gosaba abarai baito buna senior council senator Ekeonga omogeni okoigwa ring'ana eri achichatokonye omong'ina oyo ekero nkomorigeria tabwati kende pi nonye echae batogorete yare gocha komokonya nare gosaba nosero omo-MP oito neraingirie eka ring'ana eri iga omogambi senior chief na omosani oye atema amokwanere atoe omorembe ase enka eye aetananirwe na amang'ana amange ebina boira kotini kera rituko ntobwati toro tokorara ogochi korara iga gwakoming'awa gogotara noo mpara kwoboa ngoiture. Ginko ripoti rigeta nikio wanchite kia Getembe kora sinse mechiga chia Kanyerere meji location ya Nyansiongo bunge yiga ya Burabu county ne ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp okara abaremi bekemeri yechae korwa setundubari ya kiamarita se factory ya Tombe county Nyamira nigo besokirie na koba kobare n'obororo bonene iyo maiga yokoraririrwa buna nigo barachigwa kana chishiringi 13 asekere kiro yechae ngana baremi abaiga nigo batebire onye obotenirwe factory eyo turigo chekoba koberanira maborio nigo barachikwimukia egetambukiro kyogo taonaria factory eyo na KTDA echae na Fatkan Gisemba agotumanya. Amatuko amake maiga ya baremi bekemerie chae kuraririrwa amaguri baguchia kuriera asekera ekiro abwase factory ya Tombe barachie kuriera chiringi 13 asekera ekiro nigo chibesa echiga charurekanire kuimukia amaberera amanene anene asa baremi bekemerie keiga kurwase factory eyo ya Tombe twabere togosumbuka sana otwatebe tung'egioto gigocharuka gochibosia onge gigocharuka gochimaega bono chibesa chine chinga mono chiasogete entu ntobwati segi nonde ogosaba kwane nokoiga omoremi gategemete chibesa echi abaremi basabete chironi bagategemea bakomanya chibesa chigocha gosoka omweri bwa omwaka nchiche chikonyegere bakonyere na abana bagende skulu bono chibesa chiasogete chinge mono chinari gosaba abadirector baito iga ntwe tokoboriwa ororo iga motoerese ng'aki chibesa echi mwagete mpaka mwacha goikera chigasoka chirwi chikoruku 13 egere omoremi amanye korwa orakore ki aisaneke inche buna omoremi ona aichaga iga rero kororamika buna omoremi ebesa twaeirwe yechae siringi 13 ruto bweka natebete ng'a chibesa nchire chia kwamete ase yoboremi chiare agocha gotomenta ase bank agatuchitoa naende kindi kimoisonde wiki ibere nchiraira korwa bono
moisonde kindi kia kama gututangasira nge bonus ya bono nerere ngiya mono goetania bonus ye miaka ende yonse agatotebi siringi 60 onye chire 60 ngai chiete chigocha gocha siringi 13 gukwana kubarena ubororo obonene nigo abaremi abwo kurwase tundubari ya kiamarita eye gutoka inze yezoni ya mirire nigo abaremi abaiga baichanire enchera orogongo rwa gusi babire bagwaka na chibesa chinge ekero bakorengania n'orogongo ruria rwa Mount Kenya ekibatebire nigo echiro ere eyemo Kenya yeito twasinyiri stoko genda stoko ira abana abangina bonse baregaiga echae yaitira abantu amaguru ngara abantu yaitira abantu amaguru aso kuimoka mambi saa 12 na gotore echae na korete etundu balime aya amataya togotora na matabire nenkoro una boiko bagotora matabire nenkoro aya tori atatu nenkoro igarabire nenkoro akia maene chibese twarusetie se biombe trustingo toitere no twaruse tugasomeria abana bona chibese cyaburire ruto byakotebire nga abana turusi chibese muguko tosomeria abana kaito korusire nonye chaya ito yasirire gakia bangina ngakibona togokora cyanga cyuka kwati ngomeke tokobeka machanjabe bono yanyarekanire egioto yatumire maega etwe tusiringi 13 neja yaitu batotebetie ese metie nyebere atigarete batotenge jaya rekoni kubia kibese rekoni kibese nyinge nande batonjokeire nga Southern Sudan ngateri koire chae bono ntu tware koboriga Southern Sudan aba ikoyo barabunga ibare koni gucha kitecha ya Kenya rekoni gucha samo Kenya no siare koni gwa kibese ito njare ngo twabwate siasi chie factory twakabe to gwaka nukiro mutie kero mwaka bese kintu wana gukirora bono nigo abaremi abaiga barure egekuro egetindi inga onyo boteneneri bwe factory yeiga terigochia kubaireneria amaborio abo nigo barachikoimokia egetambokero egetindi kyo gutatora echae yabo kuyira ase factory egyo matukaya twarure anega koera ngurikera tore mu manager monene bwe factory te atombe toko motebiga atoiranerie biri toko muboria buna tutagitatoiranerie onya tago toiranerie after 4 days chaete yo toko bana ntuko saba chikari cheto che factory chikore chisoka chibere ime paka tonyora machibu iga kurwa sengo tora chichaye chiga nonse emereti koru nagana nachi gosomeria abana bane naende nonye nyombe nchare yoke eichire bono ngai kitongo kora tosomia abana naende tumanya konyora bobeso bosinini 13 kaito koira Kingo reporter Getembe kurwase tundubari eyeiga ya kiamarita eye kutoka ezoni ya Merere ebunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira Njefatigad Gisemba Pase bunge ya Kitutu Masaba Moske Thompson Momanyi nigo amochirie ebirengo ebike bienengo eyo balimi baguche kwegwa buna bonus kukwana emarago ya lero nigo abeka kerengererio buna balimi barachi kwimukia egetambukiro kweoneria echae barabo abanyene bonus ya chete bono iga yararika nene chongeria nene sana koru KDDA asegusi botambe yararikanire nga abagusi kere bonus yegocha na ubakoba enamba yo mweri konyora bonus gose ase ebeseri bakonyora bono gasi ikeire narangerio mugusi bwensi bina bagambe bonsi byo bagusi ase babita toja motorigi esuru yeso torakore asinge njo yogo konya umurimi ugusi intugusi kemerigende ngiyo tubugate goetanie echae nere yatokire butambe gosomia abana bari kibare na kubuga mono nere yarekane nande mono ekare koreto bosoku ase gusi gwetera kibesa bagusi bakwaego kero mugusi yago sali kwaego siringi 11 ase kiro bonus na abandi bakala 55 kwenda gokirogoro gokiboikoyo intuno umurero twarimeti gusi bono iga twabugatire sana so bime twamanyira nangi kegenderete mono corruption obukurumi bwararekanire sana gwetera abantu ba KDDA igo bakuri kibese cy'umurimi bamagoja abanye gotungaine ebintu ne igwe ebintu na binakire na gose ne kire yarengeze bono iga egento togenderete gusegeta bono iga KDDA manye yande manye ne ere bono igo ntos nkolozi torumoroberi tochaka koni echaye ito direct totata etia abantu bakora kuna broadcast amangana yo workson echaye Mombasa ntotageti ntota etwerigerie chiro yaito omuremi akwerigerie chira koni echaye ito direct
unabona ile company nere to enda ku engage ni maite nabona ibikongo bije bibe kura kini nto uwanja e company nabona yakoro United States of America nere yakoro kuna TDET e company is a global company ediri na moremio itokorugusi direct ase tomanyete twegenete na chibesi chiso go chinkapi asomori bumo dinye pona ase giro tego ja inse ya siringi 50 na kobuga mono no ni chibango nchira bagusi abalimi bakunya kona chigusi echinde tukunya kote una ne SS ye para ngi KDDA kungana ne serikali yo kenene nebegete chi body bono iga chigusulukira mangani para tocha kena ne ro Kenya National Highway Authority onye gari ye kegwete kigumukie kegwete highway kena ne ro gusugulikira Mukonyi bomurai bwense ya Kenya Professor Kithure Kindiki nigo aene kiribu na chisira chiria chia county amone serikali chia bwate nchi chiego kuiranirigwa sewikiranirwa Mose Kindiki nigo akwana ege karokia bagavana kimanyikante na IBEC. As we preserve and implement our constitution, we must preserve and implement devolution, because the issues that devolution was supposed to resolve are as critical as they were 15 years ago when we enacted the constitution we have today. It is about services closer to the people. It is about decisions being made at lower levels, making those decisions most legitimate. It is about the public participating in governance. It is also about dispersal of power vertically. And it is also about moving the country where it was 15 years ago with only one center of growth, which is Nairobi, where everything was decided and financed from, to creating 47 centers of growth, simultaneously spurring the growth and renewal of our country. The issue of the costing of the transferred functions, which we must now confront and make sure that resources follow the functions that have been transferred. We must also find time this morning, in the limited time we have, to also get an update on where we are on the pending bills and see how we make progress. So, you know, the bills now, the pending bills now are at the level of 720 billion, out of which 172 billion is with the county governments. And we must confront that issue and resolve it once and for all. And it is not impossible. It is very possible, actually, to address the pending bills issue if we think innovatively. And I think national government has some lessons we've learned on a few areas on how to unlock some of these issues around pending bills. Mwaziri bobo cheno ide ndwale nigo nera kwanira mangana yuagenrete go tara asimitandao igoriyo murberio Olinda Mama kwana asi kare kiekyo kiemerongebere na isano na isato kia IBEC iga kwanro murberio Olinda Mama oyobono okumanye gosomanye kantabna Linda Jamii oyogo sira abasubati na nekiri koba kokogendra mono bikira bono iga abana bake osabanyaruka bake gwetanchiribu emerongebere neyamo nigo bakonyekire no murberio yo. Of this morning, 26.5 million Kenyans have registered, compared to the 7 million of the former defunct NHIF of the many over 50 years. 70 billion shillings have been mobilized in the last 9 months, and 4.4 million Kenyans are actively contributing towards their health care. Over 17.5 million healthcare visits have been recorded under the Social Health Authority in the last 9 months, benefiting
7.5 million very unique patients. And of these, 5 million visits are supported through the Social Health Insurance Fund and its ECCF, while 12.5 million Kenyans, individuals, receive service under the primary health care benefits, which is free and paid for by the government led by President William Ruto and yourself. In maternal and child health, and this is very, very important for the country to know because of the story that was going on over this weekend, let me read the record straight. The Inua Jamii program, which has replaced the other one, which everybody knows, supported 627,155 safe deliveries, including 41,000 for teenage mothers. And actually, let me make it also very clear that teenage mothers, wherever they are in our country, they have a direct access to health care paid by the government of Kenya through the Social Health Authority. This is offering both integrated maternal and newborn services with financial protection to their families. In fact, they are being paid for them and their families. Ngancherete yakorerega iga wikanandeli tukuriankyo ekero oramanyiwe bunaratoke tigirikora chinsema abasake baito tunashukuru sana singin choko Ekeonga kera oyomo uito oberera na mbye mona singin choko beragabo bali baguturikira chi SMS kangina actress aka na bakwiruka igora kinye kuruko vera Bogo awante na inchi nondigere kurugaiga Senior Sergeant Deborah Nyanchama sante pia John Mausa kura Chinsa mochirie chiemesa naboge Isaac Aricha Bernard Aricha nawe mwakanya bwari Aricha nabantu bonse bemesa sante kwa sababu mwabera kurugabo na mwensi bimwe mwabera mukuligereria Antonelli tko enseme manyeria koroko Wilson Makori uliondega koroko nere Kevin Ongeri nchekoro kwa Mkate Enock obotko nabungu kwa niborobia ankyo gukora toro mutinyi yo kyanda taso mutinyi lyonde oikomi aye nyakore tawatanga kyanda ikomi na liringana igatwatenga metinyi kyanda yabutokire ikomi unakuja nchekoro kwa bye bye. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabatinu wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi na wigo Ekeonga enyumba yao
use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.